An dar chuid an sampla sin chuid a dó agus buineann sé le fad sleasa eile nach bhfuil an taobh gáin. Okay, so tá ag fécint ar ceann na gá sleasa eile. Okay, so sa cá seo bháling óla cad é fad X. So arís táid beceartúing scríomh si stéir chu an spotta lína chur an formula de Teoirim Phíotagaráis agus is gom ggóil sé scríte sios an seo hena féin ach is má an nós é a scríomh sios gach ile orla ha gach ile ceist mar an sin just fálamíonn tú é sin. So sin an formula de Teoirim Phíotagaráis is leor é scríomh TP, okay, Teoirim Phíotagaráis. So sa cás seo tá an taobh gáin an é cearnatha chorm le 15. So 15 cearnatha, so 15 cearnatha, tá sé sin chorm le fad an sleasa seo, which is X, agus cach sé sin a bheith cearnatha, de bhór an formula, móda leis an sleasa eile cearnatha. Okay, so 15 cearnatha arís creation isteach san ormhán agus joig tú dódód 5 chorm le X cearnatha móda chuirsteach san ormhán ná bí ag bra ar tain I a cearn caníd seo dhéanamh má bhíonn tú extracalt. Okay, so just lig den ormhán é seo dhéanamh. Tá is ag an ormhán. Okay, so ná déin batún leis na sin dódó 5 luúda 1 cahar sin 8 So tá X cearnatha chorm le 8. So a rís díreach mar a rinne mar in san céad ceist. Smínig faoi, okay, bhálam X in éonar, cad a cealog amach an cearnóg seo, well, phríomhchearnach. So chur phríomhchearnach ar an taobh seo omláin, mar sin chur é ar an taobh eile comma agus joig tú an sin. Cealín amach an phríomhchearnach agus cearnóg, sin X, chorm le 9. Now, níl sé scríte an seo an bhfuil mid a caiint mé ar méter, centimeter, kilometer, nó míle, no millimeter, níl is céim. So scríbhamid just éanad. So tá mas má é sin a scríbar an taobh seo éanad. Agus sin é ar freigra, agus is féidir leat an rud céine a dhéanamh an seo. So éanad. Okay, so sin é Conas déileáil le Teoirim Phíotagaráis agus Conas é úsáid. Rud anna úsáideach doing sús go dtí an ort.